Shalom. Horas hubanta ganupan. Nah, kabar nasiam? Sehat. Dong na hurang sehat? Sehat do ganupan. Malas uhur, terpuji ma Tuhan tene. Na hurang sehat semakin disehatkan. Na margumul semoga semakin dapot sukacita dari on tene. Terpuji ma Tuhan, hita haganupan na maramoti pargoluhanta. Sihol ma pungkah hita ibadahta bani pasadari on, ai ma Minggu 11 Januari 2026, on ma Minggu paduahon banta tahun on tene. Jadi, sadari on ai ma modelta, model C, boi holi ihutuk hita bani tata ibadahta bani slide. Sadari on ai ma Minggu na parlobei dob Epiphanias. Topik mingguan ni ai ma Naibata patalarhon haluahon. Tema GKPS, Gereja na sari martangkupas janah siboan pasu-pasu. Subtemanta ai ma gabe gereja na matoras mambobai kuria, gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Jadi hita haganupan, Bapa Inang, pungkah hita ma ibadahta ase ibere hanami panorang hubanta mampersiapkon diri secara pribadi saat teduh. Amin. Tunggung jagiah do anggo riap marodor hita hu parmingguan. Rosuh ma uhur, minar ma homa bohi, damei ma tongon. Ase mandoding ma hita marhitei doding Haleluya 412 bait 1, 2 pakon ni 3, ase riap jongjong ma hita. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu bani parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goran-Ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simambung-Mu do na mangapohi ahu. Ham do na na mangidangi ahu i lobei ni musuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusMu in marhitei parsombahonnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahonnami on, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurMu, na gabe hataridahan ni hasaksiannami, na dob mananda Ham. Holong ma ateiMu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus, siparmahan bannami. Amen. Puji hita ma Jahowa, na sangap anjaha mardohar, Naibata na manompa sigomgom haganupan. Na marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 4, bait 1, 2 pakon ni 3. Sanggah bani bait 3 holi ase riap jongjong ma hita. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami marsopotkon dousanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponMu in ibahen hanami, lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dousanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe, lape songon na iharosuhkonMu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dousanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na iharosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu na binereMu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami, laho manramotkon na tinompaMu, marhitei na malestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dousanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Age pe gerger dousa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonKu ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonKu songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, Hasangapon ma bani Naibata i babou. Domma isasap Naibata dosanta, janah iuseihon holong pakon ni layakni. Dodingta humbani Haleluya nomor 475, bait 1 pakon ni bait 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 10, ayat 34 das bani 43. Dob ai marsahap ma si Petrus, nini ma: Domma tangkas ididah uhurhu, na so sididah bohi ni Naibata. Humbani sagala bangsa tene, ija do sagala na mangkabiarisi anjaha na mangkorjahon hapintoron. Itongos do hatani hubani anak ni Israel, anjaha iambilankon do damei marhitei Jesus Kristus, Ia do Tuhan ni haganup. Ibotoh nasiam do haganup na masa i sab tanoh Jahudi, mamungkah i nagori Galilea, dob salpu pandidion na binaritahon ni si Johannes. Ai ma pasal Jesus na hun Nasaret, na mininakan ni Naibata marhitei Tonduy Napansing ampa hagogohon. Mardalani do Ia mambahen na madear ampa pamalumkon haganup na siniaran ni setan, ai ihasomani Naibata do Ia. Hanami do saksi pasal haganup na binahen-Ni i tanoh Jahudi, age i Jerusalem. Ibunuh do sidea do Ia, igantungkon bani hayu. Ipapuho Naibata do Ia bani ari patoluhon, anjaha ipatalar do dirini. Seng hubani haganup, tapi pitah hubani saksi-saksi do, na dob ipilih Naibata hinan, ai ma hanami, na rap mangan ampa minum pakonsi dob puho Ia humbani na matei. Iparentahkon do bannami, mangambilankon anjaha manaksihon bani halak na mabuei, paboa Ia do in, na dob tinotapkon ni Naibata hinan, gabe panguhum bani na manggoluh ampa na matei. haganup do nabi manaksihon pasal sipaboa jaloon ni sagala na porsaya bani do hasasapon ni dosa marhitei goranni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Dodingta on holi dong opat bait, dong panorang idodingkon margantih-gantih, sanggah bani bait 2 holi pitah dalahi, bait 3 holi pitah naboru. Ase marmalas ni uhur ma hita, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 56, bait 1 das hubani bait 4. Sanggah bani bait 4 holi, ase riap jongjong ma hita. Marmalas ni uhur hita, haganupan misteri. Sai na puji ma Tuhanta, na manasap kuasa in. Iarapkon Jesus in, hita uhur Ia in, ai ijalo Naibatanta, songon na mangkatahon hita. Tuhan Jesus do Rajanta, na manggomgom haganup. Pinarorot ni Tuhanta, na mardosa haganup. Anggo laho hata ni in, singkar bainang saut in, sai na saut do hata ni in, haganup bani sidea. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Songon hasaksian ni haporsayaonta, sirsir ma hita patimbulhon Jahowa, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 451, bait 1 pakon ni bait 3. Selamat ari Minggu ma hubanta haganupan jemaat GKPS Cililitan, janah selamat ma hubani hasoman nami, na on ope ongga, atap pe ibagas liburan ope bani panorang on markebaktian i GKPS Cililitan on tene. Penegasan warta jemaat banta sadari on tanggal 11 Januari 2026, na parlobei ibadah penghiburan. Tongkin nari tene dob siluk kebaktian siang on, baen hita do penghiburan hubani keluarga Linda Saragih i ruang lantai 2 on tene. Ase diuti hita ma. Na paduahon hubani hita majelis sermon gabungan, sermon na mamungkah bani taon 2026 on, ai ma i GKPS Lubang Buaya. Bani hita ganup majelis, ase roh ma hita tene. Hubanta ganupan kuria hinaholongan ni jemaat, bahwa taon on domma tanggal 11 tene, ase hubanta ipasingatkan nami haganupan kewajiban-kewajibanta i kuria on, ase ipungkah hita ma ibayar hita tene. Halani anggo idah hita bani laporan keuangan, adong ma dong piga-piga na mandalankon tugas dan tanggung jawab ni hita kuria tene. Nai do ge hubani hita na lape mambayar bani taon-taon yang lalu 25, halani buei ope na lape mambayar memang terlebih bani diakonia sosial, baru 80%, adong dope 40 KK nari hita tene tahun 2025. Anggo idah hita homa hubani tingting parduiton, domma adong homa na mambayar ai bani tahun na 25 lape bayar, ibayar bani panorang on tene. Pasingatkon nami use tong, ase bayar hita haganupan bani kategorial na lape bayar hita bani tahun 2025. Pasingatkon nami ase bayar hita. Tarima kasih banta ganup na domma na mambere kewajiban-kewajibanta i kuria on. Pasingatkon nami homa bahwa kantor ni bendaharanta domma itoru tene, domma itoru berlaku halani nongkan ai dong pe laho hujai laho mambayar. Tapi mulai tanggal 1 atau sadari on domma sah, itoru lantai 1 ma samping ni kos ni tori ai ruangan ni bendahara kurianta. Lengkap do homa tong ase ni tene. Nai ma penjelasan warta banta bani sadari on, martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujion diatei tupa sombah nami hu Bamu Tuhan ibagas sadari on. Tanggal 11 Januari 26. Lang iahapkon hanami tongon Tuhan. Domma 11 ari idalani hanami, ari-ari na dob ibere Ham hubannami ibagas taun on. Ibagas malas ni uhur, harapan nami tongon Tuhan, bahwa age pe domma tongon lang iahapkon hanami 11 ari. Tapi marhiteihon ni pangkasomanion-Mu do tongon iahapkon hanami tongon Tuhan. Halani ai na mangindo pe hanami tongon Tuhan hu Bamu, ganjang dope ari-ari na laho sidalanon nami bani ari 2026 on. Halani ai tongon Tuhan, na mangarapkon hanami hu Bamu, ase Ham ma na tongtong mangkasomani pargoluhan nami siganup ari. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari pe tongon Tuhan, ibaen hanami do kebaktian penghiburan bani keluarga nami na marpusok ni uhur bani saminggu yang na lalu. Ase tongon Tuhan marhiteihon ni penghiburan nami tongkin nari tarapoh keluarga in tongon Tuhan. Sonai do age ibagas kegiatan nami na saminggu on, ai terlebih parsermonan hadomuan nami, terlebih hanami majelis tongon Tuhan, bahwa sermon na parlobei bani tahun 2026 on, ase ojur Ham roh pingkiran nami tongon Tuhan laho mandohuti in na ibaen i lubang buaya. Holong atei-Mu tongon Tuhan, on ma pangindoan nami Bamu, terlebih pangkasomanion-Mu bannami ibagas tahun 2026 on. Ibagas Jesus Kristus, holong ma atei-Mu bannami haganupan. Amen. Martonggo ai do dalan laho manjalo ganup na binere ni Naibata, janah pasaudkon rosuhni. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon ni bait 2. Sanggah bani bait 2 holi ase riap jongjong ma hita. Tuhan. Margogo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marianan i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih das satongtong isombahkon hanami hu Bamu. Malas tumang uhurnami bani panorang on, Tuhan. Ipatumpu Ham hanami i rumah-Mu on, in ma na mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Domma idodingkon hanami doding puji-pujiannami hu Bamu, janah domma ipangindo hanami hasasapan ni dosanami hu Bamu, Tuhan. Marpangulaki ma uhur-Mu hubani hanami haganupan. Pasu-pasu Ham hanami. Bapa, bani panorang on, mangindo mangelek do hanami hu Bamu, Tuhan. Aha pe, Tuhan, na gabe program-program ni jemaat-Mu, in ma humbani program ni seksi sekolah minggu, seksi pemuda, seksi inang pakon ni bapa. Ham do na mangajari, na mangkasomani hanami haganupan na laho mangkorjahon in. Tarlobih, Tuhan, hubani haganupan pangurus seksi. Ham do na mamasu-masu sidea, na mangkasomani sidea, Bapa, janah semakin solid, semakin kompak, semakin marsipaingatan sidea, Tuhan, na laho mangkorjahon program na domma ibahen, in ma programnami bani tahun 2026 on. Sonai homa, Tuhan, program na adong i kuria-Mu on pe, Bapa, hu Bamu dassa iondoskon hanami. Ham do na campur tangan, Tuhan, na laho mangkorjahon in. Itonggohon hanami hubani Bapa PMJ nami, Tuhan. Bapa, marpasu-pasu ma Ham hubani PMJ nami on, Tuhan. Ham do na mamasu-masu, na mambere hasehaton, hajorgiton hubani sidea, janah mambere ketenangan ni pingkiran hubani sidea, Bapa. Janah bahen Ham sidea, Tuhan, gabe sitiruonnami, ai ma hanami jemaat-Mu na dong i Cililitan on. Janah boi, Tuhan, mardalan haganup program na domma ibahen, in ma PMJ nami pakon ni haganupan hanami. Tarima kasih ma Bamu, Bapa. Martonggo do homa hanami hubani full timer nami, hubani Bapa Pandita, sonai homa Inang Pandita. Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubani keluarga ni pandita nami. Ham do tongtong na bastu bani haganupan horja pelayanan ni sidea. Ase tongtong sidea gok malas ni uhur, Bapa, na laho melayani hanami haganupan jemaat-Mu. Sonai homa hubani haganupan keluarga pe iondoskon hanami hu Bamu. Janah Ham do homa, Tuhan, na mancukupkon aha na porlu bani Bapa Pandita pakon ni keluarga ni Inang Pandita nami. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Bapa, bani panorang on, mangindo mangelek do homa hanami, Bapa, hubani tetangga nami na dong wilayah ni gereja nami on, iondoskon hanami hu Bamu. Tuhan, Ham do na mamasu-masu sidea haganup, Bapa, na adong i wilayah ni gereja nami on. Ibani perbedaan na dong ibannami, Bapa, perbedaan pendapat pakon ni pingkiran, Tuhan, ase Ham do na pasadahon hanami, ase boi homa hanami tuman jemaat-Mu Cililitan on ibagas marmalas ni uhur hanami, Tuhan, martumpu tongtong mamuji pasangapkon Ham i rumah nami on. Pasu-pasu Ham haganupan, Bapa, keluarga na adong wilayah nami on. Ase Ham tongtong homa na mambere pasu-pasu hubani sidea, na mambere hasehaton hubani sidea haganupan. Ase ulang adong, Bapa, parsalisihan ibannami. Ase tongtong homa gok malas ni uhur sidea sonai homa ni hanami. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Bapa, bani panorang on mangindo mangelek do homa hanami, Bapa. Tangkas torang ibotoh Ham do, Tuhan, aha musibah na tarjadi bani negara nami on. Secara khusus ma ai, Tuhan, ai ma na adong kejadian i Provinsi Sumatera Utara, Sumatera Barat, sonai homa, Tuhan, na adong i Aceh. Tuhan, campur tangan ma Ham hubani haganupan keluarga na hona hubani musibah on, Bapa. Porsaya do ahu, Tuhan nami, Tuhan, ihasomani Ham do sidea haganupan, Bapa. Aha pe, Tuhan, na terjadi, porsaya hanami ase semakin roh dohor ni hanami haganupan, semakin manandai homa, Tuhan, haganupan, Tuhan, hasoman nami na lape manandai Ham. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan Jesus. Cukuphon Ham, Tuhan, aha na porlu bani sidea. Pasu-pasu Ham haganupan sidea, Bapa. Sonai homa, Tuhan, itonggohon hanami do, Bapa, hubani pemerintahan na dong i negara nami on, mulai na tertinggi sampai terendah, mulai humbani Bapa Presiden nami sampai hubani pengurus na adong i RT. Tuhan, marpasu-pasu Ham hubani sidea. Bere Ham hikmat pakon bijaksana hubani sidea, Bapa. Ase aha pe, Tuhan, aturan na laho ibaen, ase Ham, Tuhan, na campur tangan, ase boi i mardalan, Bapa, saturut bani harosuh ni uhur-Mu. Tuhan, tarima kasih ma Bamu Bapa. Bani panorang on pe mangindo mangelek do homa hanami hubani perekonomian ni hanami, jemaat-Mu i GKPS Cililitan on Bapa. Tuhan, campur tangan Ham bani haganupan horjanami. Aha pe Tuhan na gabe horjanami iondoskon hanami hu Bamu, marpasu-pasu ma Ham hubannami. Tuhan, hubani niombah-nami pe haganupan Bapa, na marsikolah mulai humbani tingkat SD das hubani perguruan tinggi, pasu-pasu Ham haganupan niombah-nami on, ase boi Tuhan sidea gabe terang age ija sidea marsikolah, ija sidea marianan. Sonai ma Tuhan hubani pemuda-pemudi-nami na lape dapotan horja, marpasu-pasu Ham hubani sidea. Na lagi manorihi horja sidea Tuhan, patuduh Ham Tuhan dalan, patuduh Ham Tuhan horja na saturut bani bidang ni sidea masing-masing. Hubani na niombah-nami pe Bapa, na sihol manorihi pasangan hidup, na ijahan niombah-nami na domma sepatutni Bapa marhajabuan. Bapa, mangindo mangelek hanami hu Bamu, patuduh Ham Tuhan jodoh hubani sidea ai ma na marhabiaran hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bahat tumang sipangindoan-nami hu Bamu, paima ipadas hanami in hu Bamu, ibotoh Ham do haganup Bapa, aha na adong ibagas paruhuran-nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tongkin nari itangihon hanami Bapa, hata na laho ipadas inang pandita-nami. Marpasu-pasu ma Ham hubani inang pandita-nami, sonai ma hubani hanami haganup. Ase aha Tuhan na ipadas ni inang pandita-nami, boi ihorjahon hanami in bani pargoluhan-nami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma pangindoan-nami hu Bamu. Tonggo-nami on jauh na humbani sempurna, ipadas hanami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa-nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori toruh on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa-nami songon panasap-nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Sambut janah jalo hita ma hata ni Naibata ambilan banta sadari on, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, bait 1 pakon ni bait 3. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Horas. Tema GKPS 2026 ai ma, Gareja na sari, martangkupas, anjaha siboan pasu-pasu. Gereja yang peduli, produktif, mandiri, dan pembawa berkat. Halani ai salamta tahun 2026 ai ma, sari, martangkupas, siboan pasu-pasu. Hatahon hita ma lobei hubani hasomanta na i lambungta. Marsalam, marsalam sambil tahun baru. Sari, martangkupas, siboan pasu-pasu. Domma? Iya. Humbani tolu kata ai, sari, martangkupas, siboan pasu-pasu, anggo domma ihorjahon hita on, domma beres ma ganupan goluh on. Nai do kan? Iya. Halani ai Bapa Inang, lewat tema GKPS tahun 2026 on, laho pasingatkon hubanta bahwa haporsayaon ai maningon ma marbuah. Buahni ai aha ma? Sari. Kan ai do kan? Peduli kepada orang lain. Produktif. Ada sesuatu yang dihasilkan dalam hidup. Mandiri. Lang pala ihatahon halak, ham melakukan sesuatu yang baik. Mandiri kita. Na patoluhon ai ma siboan pasu-pasu. Na domu hujai, hata ni Tuhan na sihol jaloonta bani ari pa-11-hon tahun 2026. Lang tarahap tene. Tidak terasa ya, udah hari ke-11. Songon nantuari dope hita jumpah kan? Tahun 2025, hape domma ari pa-11-hon. Nah, luar biasalah berkat Tuhan yang sudah kita terima. Ase hata ni Tuhan na lambin pahotkon haporsayaonta homa, marhiteihon ni tema atap pe topik mingguanta ai ma Allah menyatakan keselamatan. Ibuat humbani Jesaya 42 ayat 1 das hubani ayat 9. Basa hita ma teks ni ambilanta on, marresponsoria ma hita. Hubasahon ma ayat ganjil, bapa inang na maposo, atap adong homa ni remaja i gareja on, i ruang lantai 2 on, basa nasiam ma bani ayat genap. Buka hita ma Bibelta. Atap boi langsung ididah bani infokus tene. Jesaya 42 ayat 1 das hubani ayat 9. Juak-juak ni Jahowa na manondangi dunia on. Tonggor ma, juak-juakku, na hutogu in, na hupilih in, na hinarosuhkon ni tonduyhu. Domma hupasorap tonduyhu hubani. Patandahononni do habonaron hubani sipaju begu-begu. Arung-arung na dob marosak seng lanjar ponggolhononni, anjaha sumbu na mirlop-irlop seng lanjar intopanni. Domu hubani hasintongan do dalankononni uhum. Sonon do hata ni Naibata Jahowa, sitompa langit, anjaha na paherbangkonsi, na pajonamkon tano on ampa sagala na tubuh hunjai, na mambere hosah bani halak na marianan ijai, ampa tonduy bani jolma na mardalan ijai. Laho mambuha mata ni na mapitung, laho padaratkon na tarsangkut ibagas tutupan, humbagas rumah tahanan halak na marianan ibagas na golap. Na dob hinatahon hinan, domma saut, anjaha na baru hupatugah ma sonari, paima martumbor ai, pabogehononku ma ai bannima. Amen. Ai ma dasni. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, sanggah idompakkon hita na ginoran sitaronon, pasti hita na manaron ai podas namin hita maluah hunjai. Kan ai do? Pada umumnya manusia yang menderita pasti mengharapkan podas ma namin ia maluah humbani sitaronon ai. Apalagi anggo sitaronon ni ai borat. Misalni boritan ge, ai podas ma namin au malum, kan ai do kan? Anggo adong pergumulanta na borat, ai podas ma namin salose pergumulan on. Janah on ma homani bapa inang na terjadi bani konteks ni Deutero Jesaya. Kitab Jesaya bagian na paduahon. Sanggah bangsa Israel menderita sidea i tanoh Babilonia atap pe Babel. Hampir-hampir putus asa do bangsa ai halani borat ni sitaronon ni sidea ijai. Tapi i tonga-tonga ni situasi na manaron sidea ijai, Naibata mambere penghiburan, mambere sada apoh-apoh bahwa Naibata akan hadir laho menyelamatkon sidea. Ai ma topik mingguanta sadari on bani Minggu Epipanias on. Allah menyatakan keselamatan. Jadi lang pitah hape hubani bangsa Israel na ijia bapa inang, Naibata menyatakan keselamatan kepada bangsa Israel, tapi das do ai age hubanta sonari. Bahkan bani pengalaman hidupta, tahun-tahun na dob ni in, tarlobih bani tahun 2025, age pe adong persoalan hidup, paruntolon, pergumulan na borat, tontu iakuhon hita do ibagas haporsayaonta bagaimana Allah menyatakan keselamatan itu kepada kita. Janah on ma malas ni uhurta, bahkan marhiteihon ni kitab Deutero Jesaya on secara khusus ai ma ambilanta, nini ijon bani ayat 1, tonggor ma juak-juakku na hutogu in, na hupilih in, na hinarosuhkon ni tonduyhu, domma hupasorap Tonduy hubani, patandahononni do habonaron hubani sipajuh begu-begu. Kata isobut tonggor ma, lihatlah hambaku yang kupilih, na domma hupasorap Tonduy hubani, na hinarosuhkon ni uhur on bapa inang martudu-tudu ma on hubani Jesus Kristus. Martudu-tudu ma on bagaimana Allah di dalam Yesus Kristus hadir laho paluahkon hita humbani dosa, humbani upah dosa ai, ai ma hamatean ai, dan itu sudah kita aminkon ai ibagas goluhta on. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Marhiteihon ni ihatahon ijon, tonggor ma juak-juakku na hutogu in, na hupilih, na hupasorap Tonduy hubani, mangkatahon pasal Jesus ai. Berarti hanya Jesus satu-satunya yang bisa menolong kita dalam perjalanan hidup kita tahun 2026 on. Bahkan hanya Yesus satu-satunya jalan, kebenaran, dan kehidupan ai. Anggo hu nagori atas ai, kan ai do kan? Anggo laho hu Eropa, mungkin bahat do dalan, kan ai do kan? Bahkan anggo hu Jerusalem hita, bahat do dalan. Adong do via Turki nini kan? Adong do via aha do deba ge? Via aha do deba? Atap via aha pe deba ai tene, ise na hujai, nga iboto ra ai. Tapi anggo hu surga ai hanya satu jalan. Jesus do dalan. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Janah ipatangkas do ai banta marhiteihon ni ambilanta sadari on. Jesus do homani keselamatan ai. Halani ai bapa inang, on ma na pahotkon goluhta mandalani tahun 2026 yang belum tahu kita apa yang akan terjadi. Adong halak manobut nini sonon. Memasuki tahun na bayu diibaratkan seperti memasuki hutan belantara. Lang iboto hita aha na dong ijai, kan ai do kan? Tapi bisa saja di hutan belantara itu, di sana juga ada, aduh age, rungga-rungga. Tahu nasiam do rungga-rungga? Hah? Aha do ge bahasa sederhana rungga-rungga on? Pokokni ya, gambaran ni tantangan ma ai, kan ai do kan? Gambaran ni penderitaan, tantangan hidup pakon na legan, pakon na legan. Bani tahun 2026 on pe, lang iboto hita pe aha na masa on dah. Seperti kita memasuki hutan belantara dope on. Tapi nini ambilanta on, tonggor ma juak-juakku na hutogu in, na hupilih in, domma hupasorap Tonduy hubani, patandahononni do habonaron. Tuhan akan memperkenalkan kebenarannya itu kepada semua orang, termasuk age hubani sipaju begu-begu. Ase bapa inang, dalani hita ma goluhta tahun on ibagas na marhatengeran, Allah adalah keselamatanku. Ai ma na parlobei. Na paduahon, ternyata Yesus ai na isobut ijon nongkan ai martudu-tudu hubani Jesus Kristus atap pe Naibata, ibagas na mangkorjahon horjani, cara kerja hamba Tuhan ai, cara kerja ni Tuhan ai, cara kerja Naibata ibagas goluhta on, nini, seng marsurak-surak ia, barang maling sorani ibaen, anjaha seng ipabogeihon sorani i dalan-dalan. Laho mangkatahon sonon. Ternyata cara kerja hamba Tuhan itu adalah dalam kerendahan hati dan dalam kelemahlembutan. Atau boi sebetulnya senyap do hansa, tenang. Dia melakukan banyak hal, tapi lang maningon flexing. Boto nasiam do flexing kan? Pamer. Nah, kan gati do hita kan melakukan sesuatu ge, maningon pamer lobei. Nah, on aha do on? Apa ya? Kita harus bertobatlah kita ya. Cara kerja kita, atap aha pe na ihorjahon hita bani goluh on ge, nggak usah flexing. Nggak usah pamer. Karena di saat kita pamer sebenarnya, di situ kita mencuri kemuliaan Tuhan. Sanggah boi horjahon ham sesuatu na madear, sebenarnya itu juga adalah gerakan dari Tuhan. Maka saat kita melakukan sesuatu, lang pala hita anggo istilah ni age, tidak perlu mencari popularitas. Karena di saat kita mencari popularitas, berarti kita juga mencari, mencuri kemuliaan Tuhan. Adong do halak ge, otik-otik lah na ibaen ni ge langsung. Nah, posting. Mangurupi hasoman bana, posting. Manonggohon hasoman bana, posting. Kalau sudah kita lakukan itu, nggak ada lagi upah kita di dunia ini, di surga nanti. Kan ai do kan? Halani do, ma ijalo ham upahmu i dunia on. Senyap saja, tapi banyak orang yang merasakan. Songon Jesus ai ge, tenang do bana. Tapi ada banyak orang yang terberkati. Nah, nini ijon, cara kerja hamba Tuhan ai, cara kerja ni Tuhan Jesus ai. Marhiteihon ni ambilanta on nini, seng marsurak-surak ia barang maling sorani ibaen, anjaha seng ipabogeihon sorani i dalan-dalan. Ai ma na parlobei, na paduahon cara kerja ni hamba Tuhan on, Jesus on ai ma nini, anggo ibasa hita bani ayat 3, nini sonon. Arung-arung na dob marosak, seng lanjar ponggolhononni. Jadi anggo bani bahasa Indonesia sebenarni isobut on pasal buluh yang patah terkulai tidak diapai? Tidak akan diputuskannya, kan ai do kan? Biasanya kan kalau buluh yang patah terkulai, biasanya karena tidak berguna lagi, maka akan dibuang. Kan ai do kan? Atau dipotong atau dibuang, begitulah. Namun, Jesus ijon isobut, lang langsung ibuang yang patah terkulai ai, tapi diperbaiki. Nah, hita on seperti buluh yang patah terkulai yang seharusnya kita tidak berguna lagi nya. Tapi diperbaiki Tuhan do hita. Luar biasa do Tuhan on. Iperbaiki goluhmu hari lepas hari. Jadi age pe adong hapeni sesuatu yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, parlahouku, sikapku, parsahapku, tapi Tuhan tidak langsung membuang saya. Tapi Dia perbaiki aku. Persoalan sekarang adalah, maukah kita diperbaiki oleh Tuhan? Anjaha nini ijon, sumbu na mirlop-irlop, seng lanjar intopanni, domu hubani hasintonganni do dalankononni uhum. Sumbu na mirlop-irlop, sumbu yang hampir padam, tidak langsung dipadamkannya, tapi sebaliknya, Tuhan menyalakan kembali. Iman mungkin seperti iman yang hampir padam karena persoalan hidup, karena tantangan hidup, karena kegagalan dalam hidup, atau mungkin karena dosa yang kita lakukan menghantui pikiran kita, dan sepertinya iman kita hampir-hampir redup. Bahkan kita pun sepertinya hampir-hampir putus asa. Tapi nini ambilan on, sumbu na mirlop-irlop, seng lanjar intopanni. Berarti do ai Tuhan hadir untuk kembali memulihkan kita. Bahkan yang hampir-hampir redup imanmu, Tuhan menyalakan kembali imanmu ai. Tapi sonon homa, ai sipata hita kan, marsora do tonduy ai ge. Nah, kan ai kan? Marsora do tonduy ai, ase ulang sompat namine galek tonduymu, galek paruhuranmu, maka marsora tonduy ai hubanta. Tapi hita gati lang manangihon, atau pura-pura tidak mendengar, kan ai do kan? Hapeni, anggo misalni, anggo nini dodingta ai, marsora do tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar. Iya. Marsora do tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar, itulak ham in. Atau itangar ham do, tapi lang ihorjahon ham. Nah, ai do. Tapi na pasti nini ambilanta on, sumbu na mirlop-irlop, seng lanjar intopanni. Tapi justru Tuhan akan menyalakan kembali. Ase persoalan adalah ra ham manangihon pakon mangkorjahon. Bahkan anggo boi namine ge, sadar ma hita domma lobet imanta. Anggo lobet handphonehon, handphone merek iPhone do on da, lang iPhone on. iPhone. Jadi anggo marfoto ijon petugas kan, ayo, ayo, handphone siapa? iPhone, nini kan. Kalau handphone kami iPhone do bah, nini kan. Nah, itu intermezzo lah itu. Misalni anggo lobet handphonehon, batereni lemah, maka ase boi manggoluh use on, maka saya harus mencharger handphone ini ke arus. Kan ai do kan? Sumber arusnya, sumber listrik, hucharger ma on hu listrik. Kan ai do kan? Nai do age imanta on, Bapa Inang. Anggo domma iahapkon ham sepertinya hampir-hampir lobet imanmu, caskanlah imanmu ai. Huja? Hubani sumber hidup, lang hu listrik ge bah. Kan ai do kan. Alo, handphone do hu listrik, hu arus listrik, kan ai do kan. Anggo imanta do na lobet, anggo hu listrik ibe kita, aha do ai ge? Alo, terkorslet holi. Alo, kan ai do kan. Tapi anggo imanta do na lobet, imanmu sudah hampir-hampir seperti ini padam. Charger ma ai. Caskan kembalilah imanmu yang lemah itu hubani sumber kehidupan. Ai ma hubani Jesus. Kan ai do kan? Ulang ge domma lobet imanmu halani persoalan hidup, ya. Icaskon ham hubani na legan. Gawat ma hita, kan ai do kan? Harus tepat do huja ham mencaskan ai. Ope anggo icaskon on hujon, lang boi, age sonaha kuat ni kayu on. Kan ai do kan? Karena bukan di sini apanya, sumbernya. Maningon hu listrik do. Ai pe maningon manggoluh do homa arus ai, kan ai do kan? Anggo mate do homa arus ijon age hubani sonin lang manggoluh ai. Nai ma bapa inang. Jadi anggo lobet ham, tahun na lewat lobet, tahun on ulang be lobet. Cas ma terus. Amen. Ai ma na paduahon cara kerja ni Tuhan ai. Jadi Dia tidak membiarkan kita, bahkan Dia tidak langsung membuang kita. Age pe kita seperti buluh yang patah terkulai, tapi Dia perbaiki kita. Bahkan di saat persoalan ada seperti sumbu yang hampir padam, songon-songon na laho putus asa, na laho matei, iman kita sudah melemah, tapi Yesus datang untuk memulihkan kita. Alani ai nini ijon, ayat 4 nini. Anggo Jesus ai, seng anjai miloh Ia, anjaha seng anjai marosak Ia. Hita on do gati miloh, hita on do gati marosak. Tapi anggo Tuhanta ai, tidak akan pernah Dia padam dan tidak pernah Ia marosak. Ase, marhiteihon ni ai, Naibata memperkenalkan diri-Nya bani ambilanta on, pasal bahwa Ia adalah sitompa langit anjaha na mambere hosah pakon na mambere tonduy bani jolma na mardalan i dunia on. Naibata do hansa sumber segala sesuatu. Anggo nini bani ayat 5. Sonon do hata ni Naibata Jahowa, sitompa langit, anjaha na paherbangkonsi, na pajonamkon tanoh on, ampa sagala na tubuh hunjai, na mambere hosah bani halak na marianan ijai, ampa tonduy bani jolma na mardalan ijai. Berarti bapa inang, anggo isobut do Naibata do sumber hidup. Berarti anggo nini si Paulus bani kuria Rom, Rom 11 ayat 36. Sonon isobut, Rom 11 ayat 36 bani bahasa Indonesia. Sebab segala sesuatu adalah dari Dia, dan oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Segala sesuatu dari Dia. Hosahmu on, kesehatanmu sonari on, gogohmu sonari on, sinadonganmu ai, parumaenmu ai, atap ise pe di panghidupan ai, artamu ai. Segala sesuatu dari Dia. Jadi ulang adong na memegahkan diri. Dari Dianya semuanya. Anggo boi pe marhosah hita sadari on, itu adalah dari Dia. Humbani do ganupan. Kalau ada pun sesuatu yang membuat kita bersukacita dalam hidup ini, semuanya itu sumbernya adalah dari Dia. Anggo jago pe niombahmu ai, dari Dianya itu. Maka anggo humbani do, nini ambilanta on, kepada Dia, bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Jadi dari Dia berarti Dialah sumber kehidupan, sumber semuanya. Oleh Dia berarti Dialah pemelihara hidup kita. Dan kepada Dia berarti aha na ihorjahonta on, haganupan namin ai untuk kemuliaan Tuhan. Maka jangan pernah mencuri kemuliaan Tuhan. Ulang ianggap ham kesuksesanmu ai, kehebatanmu ai, atap aha pe yang menurut kita kesuksesan-kesuksesanta bani goluh on, ulang ianggap ham ai halani hajagoanmu. Itu semua adalah karena Tuhan. Maka bani Rom nongkan ai isobut, bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Halani ai Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, mari kita semakin menyadari bahwa anggo humbani Tuhan do hape haganupan on, maka saya harus mengembalikannya juga kepada Tuhan. Nah, jadi bani tahun 2026 menjadi tahun pembaharuan dalam hidup kita. Menjadi tahun yang bolehlah kita katakan menjadi tahun berkat. Berkat banta, tapi juga kita boleh menjadi berkat bagi orang lain. Ai ma nongkan ai temata ai. Sari martangkupas, siboan pasu-pasu. Nah, ini ai do sebenarnya di goluh on da. Kalau saya diberkati, maka harus juga menjadi berkat bagi orang lain. Anggo au isarihon Tuhan, maka saya juga harus sari hubani halak na legan. Ulang ge ham sihol na minen peduli angka soman, tapi ham tidak peduli juga sama orang lain. Nah, kan ai pitah menerima do sa ai. Padahal hidup ini adalah take and give. Menerima dan memberi. Jadi age pe memang lang artini hita on, apa do goarna age, holong marpangkaut. Kan holong marpangkaut kan hubani sa, kan ai do kan? Tapi hidup ini adalah kasih yang, aha do goarna, kasih agape, kasih yang berkorbanlah kita. Karena di saat kita melakukan kasih, ijai do sebenarni gereja na bertumbuh di dalam iman. Nah, gereja yang bertumbuh dalam iman berarti gereja yang juga peduli terhadap sesama. Nah, mangihut nini bani ambilanta on bahwa Tuhan memanggil kita. Anggo bani ambilan on isobut memang kehadiran Tuhan Jesus ai isobut bani ambilanta nini. Anggo ibasa hita bani ayat 7 nini, laho mambuha mata ni na mapitung, laho padaratkon na tarsangkut ibagas tutupan, humbagas rumah tahanan halak na marianan ibagas na golap. Kehadiran Tuhan ternyata adalah membebaskan orang dari penderitaannya. Jadi lang memenjarakan. Jadi misi Jesus adalah misi penyelamatan. Anggo ibasa hanami bani bahasa aslini, bani hata penyelamatan ijon atau keselamatan isobut yasa, na artini membebaskan atau menolong. Berarti Tuhan telah membebaskan. Anggo bangsa Israel, Tuhan telah membebaskan bangsa Israel dari perbudakan Babel. Hita domma dibebaskan Tuhan dari dosa, dari maut. Marhitehon ni Jesus sandiri yang mau mati untuk kita. Maka kalau Tuhan telah membebaskan kita dari dosa, berarti Tuhan juga memanggil kita untuk menjadi pembebas-pembebas bagi orang lain. Ulang ge lalap ipenjarahon ham keluargamu, hasomanmu. Adong do hita on sipata age, apa, aha do goran ge, menjadi penindas bagi sesama. Padahal kehadiran Tuhan membebaskan. Kan ai do kan? Jadi orang Kristen itu harus membebaskan, bukan memenjarakan. Anggo nini ijon bani ambilanta on, laho mambuha mata ni na mapitung, padaratkon na tarsangkut ibagas tutupan. Ayat 7 ai. Lang artini melepaskan narapidana hun penjara, lang ai tene. Karena itu anggo domma berhubungan dengan hukum, tidak gampang kita melepaskan keluargata ai hun penjara. Tapi ada banyak orang tarsangkut ia ibagas tutupan, tarsangkut ia ibagas dosa, terjerat di dalam dosa. Inilah yang harus kita bebaskan, Bapak Inang. Mungkin di tengah-tengah keluarga kita ada banyak orang yang terpenjara. Terpenjara karena dunia ini juga bisa. Dunia aha do goran on ge? Dunia gadget on, niombahta ai. Kan ai do kan? Atap na domma terpenjara do sidea ijon. Atau jangan-jangan bukan hanya anak kita yang terpenjara dalam dunia gadget ini. Tapi bapa, inang, niombah, domma terpenjara kita di sini. Ai do ase sonari on botoh ham do. Anggo laho ge ham mangan ge hu aha, huja do ai. Misalni hu warung atau restoran. Anggo adong sada keluarga, semua pegang handphone masing-masing. Pakon dakdanak na 3 tahun pe. 3 tahun ma lang baru lahir, 3 tahun kan ai do kan? Domma i lobeini homani gadget. Abe kok kam ai. Memang payah ma sonari on. Anggo lang hati-hati kita, banyak kali kita terpenjara. Padahal nini, kehadiran Tuhan ai padaratkon na tarsangkut ibagas tutupan. Tuhan sebenarnya mau membebaskan kita dari keterpenjaraan kita dalam segala aspek kehidupan na memenjarahon goluhmu. Persoalannya adalah ra do ham dibebaskan oleh Tuhan. Anggo sihol do bapa inang anakta ai tidak terpenjara dalam dunia gadget ini, maka horjanta ai ma nini mambuha mata ni na mapitung. Lang artini matanta na buta gabe bodak. Mata yang buta gabe boi mangidah. Hita on, semua mata kita ini mata yang bisa melihat dia ini. Tapi kita ini masih banyak ini mata imannya sudah buta. Itu yang menjadi persoalan. Mata iman kita seringkali buta. Ai do ase, ididah ham pe na manaron keluarganta, ra do itutup ham panonggormu ai. Tidak peduli ge, itu adalah bagian dari imanmu sudah buta. Jadi mata kita ini bodak, bodak di bahasa Simalungun ma ai kan? Mata jasmani kita bisa melihat, tapi kalau mata iman kita sudah buta, maka ijai ma hita bapa inang tidak peduli lagi dengan orang lain. Hape nini ni temanta nongkan ai, gabe gereja na sari, gereja yang peduli, gereja siboan berkat. Anggo pitah hata do ai, semua dikali dengan nol. Hasilnya nol. Ra do hita dikali nol? Lang ra hita kan? Anggo sihol do hita martangkupas, produktif, mandiri, maka mata iman kita harus celik. Kan ai do kan? Ulang lalap mata imanmu ai buta. Taridah ma holi lewat pardalanan ni goluhta on bani tahun 2026. Semakinkah kita peduli kepada orang lain? Atau kita hidup dengan, aduh age, egosentris kita yang semakin menonjol, berpusat pada diri sendiri. Anggo manggoluh do ham untuk dirimu sandiri, lang adong gunani. Tapi hiduplah kita untuk berkat. Sebagaimana Yesus hadir, nini bani ambilanta, mambuha mata ni na mapitung, laho padaratkon na tarsangkut humbagas rumah tahanan halak na marianan ibagas na golap. Bahkan nini, anggo ibasa hita bani ayat ai, anggo bani bahasa Indonesia sebenarnya isobut nini, menjadi pembawa terang dari kegelapan. Jadi, halani domma lang adong be lilin, kan ai do kan, domma iganti, aha do on, interior ni gerejanta on, lang be bulan Desember be, anggo adong lilin nongkan ai boleh langsung ibaen contoh kan. Jadi lilin kecil, etek pe lilin ai, age sonaha golapni, marimpot-impot golapni misalni, kalau ada terang yang kecil saja, bisa menghilangkan kegelapan itu. Nai ma bani goluh on bapa inang, etek pe na madear na binahenmu ai, bisa itu menghilangkan kegelapan. Ase ipungkah hita ma humbani na etek. Aha ma ai? Anggo pajumpa hita pakon hasoman, minimal senyum ma ham ge. On senyum pe lang tarbagi ham, apalagi ma duitmu ai. Kan ai do kan? Nah, senyum saja kita pelit. Nah, tapi ulang songon ma, hubani halak ham senyum. Hape i rumah ham. Alo. Ulang homa, apalagi senyum sendiri homa ni ham sanggah mardalan i tongah dalan in. Rame taon halak i, na domma sedeng do ra inang ai. Kan ai do kan? Senyumlah kepada yang tepat. Jadi kalau kita senyum, itu juga adalah bagian dari terang. Anggo dong istilah senyum, sapa, aha do sada nari ge? Salam. Senyum do lobei, senyum. Sapa, horas inang, salam ham ma ia. Kan ai do kan? Ai ma lobei. Nah, paduahon holi baru ma, tanda peduli ham, anggo idah ham na porlu itolong, tolong ma dah. Didah ham lobei keluargamu, hasomanmu, na i lambungmu. Nah, itu aja kita buat contoh-contoh yang sederhana. Lang pala doh-doh. Sederhana-sederhana gelah lobei. Halani nini sonon, adong sada tonggo ni sahalak bapa gereja na margoran Fransiskus dari Assisi. Bani tonggoni isobut sonon, "Jadikan aku saluran damai-Mu, Tuhan. Di mana ada kebencian, biarlah aku menabur kasih." Jadi sanggah adong hape kebencian, naha do hita bisa menabur kasih ai? Jadi anggo api dibalas dengan api, pasti akan semakin menyala. Tapi anggo jon api, hanjon air, mate do api on. Tapi anggo bokka muse bensin, ya ro marakni ma ai. Kebencian dibalas dengan kebencian, maka akan terjadi jumpah i tanoh. Kan ai do kan, jumpah i tanoh Sigerger ma, sampe mate lang mardame. Nah. Tapi anggo tonggo ni Francis dari Assisi, di mana ada kebencian, biarlah aku menabur kasih. Di mana ada luka, biarlah aku menabur pengampunan. Di mana ada keraguan, biarlah aku menabur iman. Di mana ada keputusasaan, biarlah aku menabur harapan. Di mana ada kegelapan, biarlah aku menabur terang. Di mana ada kesedihan, biarlah aku menabur sukacita. Non do asa goluh on, sapangahapan hita domma beres ai. Na gati lang sapangahapan hita, kan ai do kan? Yang kurasakan, lang irasahon ham. Na irasahon ham, lang hurasahon. Makani egosentris kita yang selalu lebih menonjol. Hape di gereja itu harus gereja na sapangahapan. Lang ihatahon ham pe na porlu bani hasoman ge, boi dadap ham uhurni. Kira-kira sonai, mai songon na sedih bohi ni inang ai tene. Ada apa ya? Nah, kira-kira sonai ge. Jadi hidup ini sebenarnya sangat sederhana kalau kita bisa iman, apa, iman, mata iman kita itu tadi sudah celik. Tapi anggo mata iman kita masih buta, pasti sonai ma lalap goluhta on. Nah, halani ai bapa inang, marhitehon ni ambilan on sahali nari, bani pardalanan ni goluhta, bani tahun 2026 on, porsaya ma hita, anggo bangsa Israel na ijia pe, Tuhan hadir menyelamatkan sidea humbani sitaronon ai. Sonai do homa age goluhta tahun on. Pengalaman hidupmu tahun sebelumni, dalam pergumulan, dalam situasi na borat, boi ham maluah hunjai, boi ham menikmati ari pa-11-hon sadari on, tontu sonai ma harapanta homa pakon tonggonta. Tahun 2026 menjadi tahun berkat banta dan menjadi tahun paridop ni uhuran hubanta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. Domma ondos hata hagoluhan in hubannami. Ajari Ham ma hanami Bapa, ase lambin pataridahkon goluh na romban hubani harosuh ni uhurMu. Kalau Tuhan hadir membawa keselamatan bagi kami, Tuhan hadir membebaskan kami dari segala penderitaan kami, bahkan dari upah dosa kami adalah maut. Tuhan selamatkan kami dari kematian. Maka kehadiran kami sebagai hamba Tuhan, sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Biarlah kehadiran kami menjadi berkat, membawa pembebasan kepada orang yang menderita. Jadikan kami, Tuhan, menjadi saluran berkat-Mu, menjadi saksi-saksi Tuhan di mana pun kami berada. Bani panorang on, Tuhan, martonggo homa ni hanami, bani hasoman nami, bani orang tua nami, niombah nami, na ibagas proses pemulihan ope, bahkan bani proses pengobatan halani parnaboriton. Itonggohon hanami haganupan sidea, ai ma Bapa Faber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Sintua Risma Saragi, Inang Samina Saragi, Bapa Suesdin Saragi, Bapa Broni Girsang, Inang Adelina Sirait, Sintua Mangelek Sijabat, Bapa Darwin Munte, Sintua Emeritus D.A. Purba, Sintua Donro Purba, Inang Rosdayanti Girsang, Bapa Sintua Emeritus Jahman Sijabat, Inang Aminah boru Sinaga, Bapa Josni Girsang, Inang Rosmida boru Purba, Inang Rosmawati boru Manalu, Bapa Ramli Sipayung, Sintua Julkifri Saragih, pakon orang tua nami na domma lansia, Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, pakon Inang Sintua Emeritus Mariani Sinaga. Ipaondos hanami hu Bamu haganupan sidea on, Tuhan, ase tampeihon Ham tangan-Mu na gok kuasa in hubani ringring ni angkula ni sidea. Halani porsaya do hanami, markuasa do tangan-Mu in, laho mambere gogoh, laho mambere hamalumon hubani sidea. Jamah Ham uhur pakon pikiran ni sidea, ase totap marpangarapan na manggoluh hu Bamu. Ai Ham do Jesus panambari na gogoh. Di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Maka itu jugalah pengharapan kami kepada saudara-saudara kami, keluarga kami na lape dapotan tuah, ase pasaut Ham Bapa harosuh ni uhur-Mu i tongah-tongah ni keluarga nami na lape dapotan tuah, ase totap sidea mangelek hu Bamu, ai Ham do harohan ni haganup pasu-pasu. Maidop ma Ham, jalo Ham hanami, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pansangaponku sadokah bani goluhkon. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Menciptakan kau sungguh tampaknya. Sungguh terlalu indah kau bagi Dia. Dia berikan kasih-Nya bagi kita. Dia tak relakan segala-galanya. Dia disalib tuk tebus dosa kita. Karena hidupmu sangatlah berharga. Takkan dipatahkan-Nya, Dia akan jadikan kita sungguh lebih berharga, sungguh yang tak pudar, takkan dipadamkan-Nya. Dia akan jadikan terang untuk kemuliaan-Nya. Bulu yang terkulai takkan dipatahkan-Nya. Dia akan jadikan indah, sungguh lebih berharga, sungguh yang tak pudar, takkan dipadamkan-Nya. Dia akan jadikan terang untuk kemuliaan-Nya. Jadikan terang untuk kemuliaan-Nya.